Yisu Khrista temeim salem tulu amangba pur ajak dang ya bener. Kohima Ao Baptist Arogo nung Honibar tekülem sentong iba media ajanga agia aodang, kaba membertem dang masü saka ano iba media ajanga sentong nung adenertem koika tesem balala nungi tendagi nenok ajak Tsüngremi moajang. Aser yamaji asenok ajak alima tensam mopung mojungi liaka, aser tetsübu tatenten tia tensa ka nung liaka, asenoki aliba dang nungi pilar. Tang iba mapang nung asenoki külemi longjemer Tsüngrem külemdang, asenok ajak tanela nung atangji temoatsü anguba mapang ka asütsü ni yangi asenok amangba purtem ajak ayongzüker. Asenoki temulungjang nung sarasadema atadang, ni Tsüngremer temoatsü aser leniba iba tekülem madak balaka tendakjang ta asenok den ni sarasademdi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Temeshi tianglur kibur taküm Tsüngrem, alima tsüngsa rusaba mapang ka nung lir. Alima amok merenba waraki tetsübu tatenten shisabulu khuret tiaki sünga aliba tensa mapang ka nung onok lir. Kibur taküm Tsüngrem, aji oda saka ne temeim taochi imli bilem tulu agi iba tebur tajung Honibar tekülem sentong nung Kibuba ana aser talang nungi aser iba media ajanga shirnoki shilem tulu agia tanela temoatsü agitsü sarasadema Kibuba angatagi, Nazareth nunger Yisu Khrista tenüng nung ne Tanela Temeshi onok dangi alung, meimprong tanela tamajungba ajak nai samajang, aser Kibubai onok semdangang. Nelari ne o ka nungi ne chirtem den lemsadang Kibuba, ne Tanela Temeshi ain balaka tatenba onok madak lidakjang aser tezü tebilemba aser shisabulu khuret aser aliba dang nungi onoki pilar külen tang nungi tenzüker onoki ne o dangi meyipdang, atangji tanela nung temoatsü tulu anguba mapang asütsü Kibubai onok ajak semdanga moajang ta Yisu ket nung bendanga oja sarasademer, ya ajak nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Asenok den Tsüngrem o dangi maodang ni tatalokba otsü kar shiner. Kohima nung taintem den otsü alunga ta amendang parnoki ashiba agi, mezüng Kohimai training report agüja aruagi pei government sorkar mapa tenzüktsü atema arudang, mesüra ano oda tenzükba balala atema arudang, Mokokchung nungi NST bus aja Mokokchung to Dimapur via Kohima NST bus nung sa arua ta taintemi ashi. Aser parnok Kohimai arutsübaji, asenok ajaki taintemi talisa, temulungjang nung aji nüklai arua alitsü, Mokokchung NST bus counter to. Cement agi talanglang menoker külen, partition yir külen, aji mashibo yagi ticketji makatiteter aji. Tashi tertemi dang ticketji akatitettsüba aji. Aser iba mapangji, tanü ama aji facility, talisa taxi, sumo, item ya maliasü, gari akartem ya ta maliasü, anungji, oda, konorokom aji bus nungji, kenken ticket matadang, aji black nung tangar nem sen talila agütsür, alir aruba otsütem shia liasü. Aser Kohimai arudang talisa taintem ya balaka tejen mapang agidangji, aji shinga tanü ama ki tajung, kiojen tajung, kimong lomong mesüra gari onütsü tapu balala osettsüsa tia bener maru. Saka yangko ka nung, aji oda tang melen metatsü soshitem bener, aji aruba taintemi iba otsü ya shia liasü. Aser atangji ya temenung ratsüka lir. Aotsür aor asang, tangar kin asang, shirnok Kohimai aru, parnok ajak ashiama, osettsüset kimong lomong kiojen, tanga amai aliba amai bener maru, saka teka tazüng dang aru. Ano tsürabur kati yamai ashi, onok 1960s, 70s mapang nung, Kohima nung aruagi, aji oda mapa inyaka alitsü arudang, Mokokchung nungji dang shir mejanga ta shi. Ai tetezü kinungtsür ao, Chirnurtem ajak toktsür dang aruagi aliba oji. Saka na, pastorba, tangbo onok Dimapur langshir mejangra ta shia liasü. Tetezü Dimapur lenjang joko permanent settle asütsü, manema ali ki ojin tajunger nemer, joko kodang retire südir, külen jagi alutsü ta asüba. Aser aikaji imaji lukoaji. Kohima nung aruagi tenzükba nüburtem, taintem talisa, aruagi tenzükertem ya, aji oda, peon chowkidar ama, clerk ama, mesüra LD ama post nung dang aruagi tenzüka aruba, tanem, tanem, tanemi Tsüngremer temoatsü nung promotion ngua ngua, tanü director, secretary level nung retire sür külen, tanü aika leper nung lir. Ano aika Tsüngremer arishi tajung temoatsü nung tanü jangratema lidaki. Ayir asangur aruba, Kohima arur külen, kiba lembua, jala jabaso temoatsü moaja, ano itemji kibong küma yoka semchirtem ta yamaji, kibong küma ta yamaji, tsüraburtemi, aji nüken bilem timtem tushi arema tenzüka aruba otsütem temong nung ratsüka lir. Kohima nung dang masü, saka Dimapur amala aser tesem balala nung, Mokokchung amala nung, Kohima nung retire sür ano tesem balala nung oagi, joko permanent settle sür alibatem aika lir, aser ano Kohima nunga tsüraburtem taintem aika arishir küma jangratema parnok aküm kübok lir. Tsüraburtemi akidang, timtem tushi tokrong arema, aser parnoki yangkoka nung süshi temelentsü bener Kohimai pongmang lima ama, aruagi baraki tilaka nung mesüra, quarter tilaka nung mesüra, kinunger kar dak semloka lia aruba, aser yamaji, parnoki government tenzükba, yimten yimli tenzükba nung, loktiliba tenzükba nung, Khrista arogo wadang tenzükba nung, parnoki taküm mapang sempet bendang agütsür tenzükba ajanga, tanü Tsüngremer temoatsü nung asenok lanua sensortem iba jenjang nung lir. Kohima Ao Baptist Arogo tenlaki yamai tebur junga, Tsüngremer temoatsü nung, jala jabasotem, semchi semnurtem, aser yamaji mulu lisem ama, Tsüngremi moatsübaji, tsüraburtem tamang nüktsü lir. Aser parnoki pei tajaba khuret shitak angateta, nentaka, bendanga agüja tenzükba ajanga, par tamang nüktsü temoatsü tanü asenok lanua sensortemi agir. Temeim amapurtem, asenoki item ya atangji temulungjang nung yua atadang, asenok teni Tsüngrem o ka yamai azünger. Ephesia tapu 4 tukong 7 nungi 11 tashi ni yamai azünger. Ephesians chapter 4, verses 7 to 11. Saka Khrista sempet tatakzük yari asenok shia nem taochi agütsü. Anungji pa yashi, kodang pa azükleni ato, pai tepokbatem ania pok, aser nisungtem nem sempet agütsü. Tang pa alima teküboki malui lira iba o pai ato tetezü kechi. Pai ajak süngtsütsü asoshi, talubaji aser kotak ajak temaleni atubaji kasa lir. Pai pa sempet oda kar tenyar asütsü, kar ainker asütsü, kar sayutsüngir asütsü, kar pastor, aser kar tesayur asütsü agütsü. Ibai Tsüngrem o lir. Iba lai nung ajemdaker ni iba mapang nung asenok den, ne tajaba kechi? What is your calling? Ne tajaba kechi? Ta asüba nung ya asenok den ni mapang tatsüka kia lemsatepner. Na kechi atema aja? Koma la mapa ka atema na aja? Ne nem nungloktsüba mapaji kechi? Asenoki iba mapang nung Tsüngremi na shimtetba, ni shimtetba, Tsüngremi asenok nem nungloktsüba ajaba, meyipa reprangshiba, retrospection, meyipa reprangshiba, meyipa bushidangba mapang ka ama, asenoki iba mapang nung külemi shisadangner. Tajaba ta kodang südir, calling. Aiben asenoki tajaba ta asüdang ya, Tsüngremer wadang, Tsüngrem tenzüktsü, Tsüngrem tenzükba wadang nung alitsü atema ajaba ta dang aiben asenoki bilemer. Saka aji tai. Tajaba ta asüba tetezüji, Wadang kechi nung südi saka Tsüngremi na aja. Anungji Tsüngrem tenzükba wadang nung asang, sorkar mapa tenzükba wadang nung asang, yimten yimli wadang tenzükba nung asang, mesüra bangla ano tenzükba kechi nung südi saka Tsüngremi na aser ni aja. Aser asenoki Tsüngremi asenok aja ta asüba tangatetbaji, Tsüngrem tenzükba tsütsü lendang tajabaji angatetra bangla ashiko asenoki ano aibelena aotsü ana nung dang lir. Kodang asenoki Tsüngremi aja ta asüba tajaba, calling ta asüba nung ya asenoki Tsüngremer wadang kecha atema bilemdir, tanga sorkar mapa yimten yimli aser loktiliba wadang nung tenzükbajibo achievement ama nai bilemtsü, ni bilemtsü. Nai ngutetba, nai tongtetba, aser nai azükba ama bilemtsü. Aiben asenoki tenzükba balala nung, sorkar mapa nung asang, yimten yimli wadang nung asang, mesüra bangla loktiliba balala nung tenzükba ya achievement ama bilemer, mesüra deserving ama bilemer. Aji agi asenoki aiben artsüji alema aor. We cross the boundary. Iba jako tebilemtsüji. Anungji iba mapang nung ni asenok den asen tajaba, shimtetba aser nungloktsüba, item tapu asem, item tongtibang asem tepela aser tetsüngda ketakja, asenoki tenzükba indang tangatetba nungi, asenoki ken meyipa bilemdanga, meyipa reprangdanga, asen tajaba ya kechi ta asüba ya ni mapang tatsüka agia lemsatepner. Tajaba, calling ta asübaji ashi ama ya Tsüngrem tenzüktsü, Tsüngremer tenzükba wadang atema ajaba kecha masü. Saka aseni koba mapa nung aser koba wadang nung asenok shimtet aser asenok tenzüktsü asüba nungloktsü ibaji tajaba. Anungji tajaba, shimtetba aser nungloktsüba item asem ya sako kodang. Aser asem ya jangja jangja metettsü atema nükmen asem lir. Aser mezüngbuba nung asen taküm nung Tsüngrem sentong angatetba. Asen taküm nung Tsüngrem sentong angatetba. Yangi Tenüngsangken number 8 tukong 4 nungi ni yamai züngdi. Nai temulung agütsütsüsa meimchira kechi aka? Aser nai anep alutsüsa nisunga kechi aka? Kechiaser nai parnok koda kerdang nungi tera kidang teküpokba yanglu. Aser parnok nem sentsüwangshi, aser tetushi kurang semtsür. Ne teka mapatem madak nai parnok kibur kümdaktsüogo. Hallelujah. Ajiade. Tsüngremi asenok meimchir shia nemji, tiyangluba kechisarena ajak madak kibur küma asenok nem iba wadangji ketdangsütsü atema aja, aser nungloktsü. Anungji ne nem kechi wadang nungloktsü, ne nem kechi wadang agütsü ibaji ne tajaba aser kü tajaba. Tanabuba nung asen tajaba angatetba. Tsüngremi na kechi atema aja, aji jangja jangja angatettsü tim aser iba angatettsü atema Tsüngrem sentong pungu lir. Aser ibaji mezüngbuba nung Tsüngrem den tesendaktep tajung ayuba. Tanabuba nung Tsüngrem o arok aroka, Tsüngrem o arok aroka bushiba. Aser Laishiba tesayuba nungi mepilai marakzü iba nungi süter jajaba. Aser pezübuba nung asen meketa tatalokba ajanga Tsüngremer sentong tetuyuba asenoki bushitettsü merangba. Aser tatemsa tintet tamanger, matured Christian, mesüra matured believers. Tintet tamangertem. Asembuba nung, Tsüngrem sentong asembuba nungji, asen tajaba den sütep sütepa aliba. Asenok tamanger shiai, asenok taküm ya Tsüngrem sentsüwangshi asoshi yanglu ta angatettsübaji kanga dang tongtibang lir. Ajaki Isaiah tapu 43 tokong 7 nung yamai shia lir. Kü tenüng agi ajaba nisung shia, shiba ni yanglua lir, ni pa kümzüktsü hao, ni pa yanglu. Tsüngrem taochi agi dang tanü na aser ni kechi tia nung lir iba jao de, pai ajaba agi aji. Pai jatetba purtem lir. Aser kechiyong pai asenok yanglu. Anungji asenok nisung shiaji Tsüngremi tenüng teta ajaba purtem. Tsüngremi na Mosa tuko Jitro san nüka lidang, Mosa, Mosa ta aja. Kibuba, ni yangi lir ta pai langzü. Tsüngremi Adam dang ashi, na kong lir? Tatishitsü agi, osashi ozü küm ta asüdang ni hao, haoa ta asür. Chuba, temjen ta asüdang ni hao ta masü, ai kü tenüng masang to. Tsüngremi asenok shia ya na, tenüng teta ajaba purtem lir, tenüng teta ajaba purtem. Temeim adianutem, asenoki nisung shiai, Tsüngremi na aser ni, pa nükjidong asoshi na tang noktaka aliba, nai tang ameta aliba, wadang atemaji na aja ta nai aser ni angateter bangla, aji jangratemtsüka lir. Everyone is called by my name, whom I created for my glory. Kü sentsüwangshi asoshi, ni nisung shiaji jatet ta asenoki Laishiba nungji shia angur. Anungji asenok nem nungloktsüba, shimtetba aser asenok ajaba nükjidongji asenoki Tsüngremi nungloktsüba aser pa tajaba ta asenoki ama tokra bangla, pei tajaba asenoki ama tokra bangla, pei temeten samatsü. Pei own rights ji samatsü. Kechiyong pei sasa pei temeten yokajitsü. Election nung pei temeten senti vote sen agi yokajiba ama na. Aserbo joko asenoki tatishitsü agi sorkar dang school tajung koa, lenmang tajung koa, primary health center tajung koa. Na? Asenok takineba nüngdakbaji joko asenoki mejembitettsü, memeshitettsü, kechiyong asenoki asenok sasa pei temeten yokaji. Joko tai dang tai, shitak dang shitak ta meshitettsü, mejembitettsü, aser menokdaktettsü. Temeten maka süngdo. Pei sasa pei pang kübang ayutsü. Pei sasa pei pang meketa ayutsü. Facility kecha asenoki memeshitettsü. Pei tajaba ama toka jido. Pei sasa pei temeten asoshi menokdaktettsü. Ya tim, yabo tim masü ta nai ajitetdaka, asenoki ajitetdaka, meshitettsü, mejembitettsü, aser menokdaktettsü. Tebilemtsü jaja asütsü. Pei sasa pei alar ama akümba nüburtem aika akümtsü. Ya kanga temulung shirangtsüka asütsü, temeim amamurtem. Asenok Aortem asoshi, mesüra asen Naga nungertem asoshi, pei sasa pei temeten kodang asenoki pei tajaba mangateti yokaji dir, kanga tesasa asütsü, aser iba ya kanga temulung shirangtsüka asütsü. Pei sasa alar akümba nüburtem akümtsü. Temeim amamurtem, ne tajaba kechi? Ne tajaba kechi? Yangi Ephesia tapu 4 nungji kodang asenoki reprangdangdir, Pauli tamanger telongjem indang jembia asenoki angur. Aser Ephesia arogo, Corinth arogo nung Pauli telongjem indang, Paul shidi nung telongjem indang jembiba aiben asenoki angutsü. Kechiyong tamangertem tamang makmak shishidaktsütsüsa, tamangertem telongjem aser tamang jenjang pei tajaba anokshitsüsa, temenen sentongtem aika liasü. Temenen tongpang aika liasü. Anungji Pauli aiben telongjem indang aser tamang aser pei tajaba indang Christiantem den jembiba pa indang Paul shiditem nung asenoki angutsü. Aser yangi tukong 7 nungji, Ephesia tapu 4 tukong 7 nungji, Paul ya shibaji, the unity of the church is characterized by diversity of gifts. Sempet balala bener arua agi tenzükba, pei nisung shia nem sempet balala agütsüba agi tenzükbaji ajanga, telongjem, arogo nung telongjem adokdaktsüba asenoki shia angur. Aser nisung shia nemji Tsüngremi sempet balala agütsü, wadang balala agütsü, maparen balala asoshi aja. Saka tamanger nükjidongbo ka asoshi Tsüngremi aja. Anungji ibaji pa tajabaji lir, ne tajabaji lir, aser kü tajabaji lir. Ephesia tapu 4 tukong 7 nung, saka Khrista sempet tatakzük yari, ta shia lir odi, tatakzük yari, asenok shia nem taochi agütsü, temeim adianutem. Asenok nisung shia nemji, pei tashi, pei sempet, pei temetetba jenjang yari, pei tatakzük sempetji asenok nem agütsü. Anungji asenoki kodang maneni reprangdangdir, Pauli mezüng Korinth 3 tukong 10 nung, Tsüngremi kü nem agütsüba taochi yari, Shisataka tongti kisür ka ama ni kiji yangluogo. Aser iba ama nung tangari yangluloker. According to the grace of God given to me, like a skilled master builder, I laid a foundation, ta asenoki shia angur. Anungji Khristai temeshibur tenzükba mapa nung, pa tamang telongjem aser Tsüngrem chir metetba nung, aser pa shisatsü tongteta maküm tashi na, tongteta maküm tashi, pa temang yangluloktsü asoshi, mezüng Ephesia tapu 4 tong 4 nungi, 7 nungi 11 nungji kodang asenoki reprangdir, pa temang yangluloktsü asoshi, pai pa sempet agütsü ta shia lir ya, pai pa sempet agütsü. Aser oda kar tesayur asütsü, kar ainker, kar sayutsüngir, kar pastor aser kar tesayur asütsü atema pai asenok nem agütsü ta shia angur. Laishiba nung asenoki tensa balala nung Tsüngremi lenirtem shimtetba aser jatetba reprangdang bangla asenoki yangi Laishiba nung kodang asenoki jangja jangja reprangdangdir, Tsüngremi Mosa ajaba. Mosa sandengker ka dang liasü. He was a mere shepherd. Kanga dang ordinary nisung ka liasü. Saka Tsüngremi pa aja süngdo. Aser Tsüngremi pa ajabaji tanga kecha masü. Saka Israel nunger kin tuluka Egypt lartia nungi anitettsü asoshi Tsüngremi Mosa aja süngdo. Mosa ya akidang nungi Tsüngrem asüng. O jembitsü temeli mekiki. Pa tarendakba aika liasü saka Tsüngremi pa ajaji pai mulung süa dang tenzükba asenoki angutsü. Tanü kodang asenoki reprangdangdir maneni Laishiba nung Tsüngremi Shifra aser Pua kilitsür ana shimtet. Aser kilitsür ana ya Tsüngrem rosang sangdongtsü atema shimtet masü, aja masü, saka nusu yarir asütsü atema, tanur asüdang yaritsü atema, Pharaoh chubai Ibritsürtem shirnoki, shirnok tanur mungdir idangji, nenoki or tanurji tebur süra tepsetang ta shi, saka tenati pei tajaba angatet. Tsüngremi kena ya atema aja ta angatet. Anungji tenati chuba ozüng tesashi liaka ibaji manga. Aser Israel nunger kin rangben, kin ka rangben kümzükba asenoki angutsü. Tanü asenok na general concept ka lir, aser iba nungji confusion ka lir ya. Aser iba ya Kohima Ao Baptist Arogo nung alirtem, tamangertem dang ashir ta YouTube reprangertemi, YouTube nung adenertemi tebilem. Saka ni tekülem sentong nung adener ajak dang shiner ya. Asenok general concept ka lir aser ibaji, pastor bai anir deacon mapang sürtem nenok arogo nunger ta asüba concept ka lir ya, nenok arogo nunger. Tetezü pabo arogo nung madena mewaji. Onokbo arogo tenzüker masüji ta asüba. Saka Tsüngremi na kechi wadang atema aja, shimtet aji pa tajaba. Anungji Tsüngremi asenok ajabaji yimya balala nung, sempet yari, tashi yari, temetetba yari, Tsüngremi aja. Anungji asenok tangatetba, odaji dang serious sa, aji oda tetsüng ta ita jembiba ta masü saka asenoki aji oda tera serious masü, kenken imaji jembiraji. Aji odang asenok general concept ka indang ashirba dang. Arogotem nung kodang reprangdangdir, yimti arogo, yimti sanger arogo nung asünga, toklang tenzükerji ter dak tema aika nung mali. Aser oda ter jungna ka aliba nung jagia chowkidar ama, aser ano oda ashidaki secretary, arogo secretary ama, mesüra bangla ano music teacher ama, music conductor ama jibo secular timba aser. Aser tanangba ishika jang, pastor sanük la anir külen, aji toklang tenzüker, theology azüngertemji lir. Ano kodang reprangdangdir, arogo yimti sanger arogo nung asünga tenzüker noklang ka ser ta alibaji, theology azüngertem aika mali. Theology azüngertemji pastor tesayula anir ishikaji dang. Aserbo tanangba ajakji theology mezüngaka arogo nungji tenzüker. Kaba nunga arogo nung tenzüker tenzükla, ministry balala nung alir ajak agibo noklang 12 ji ka alitsü. 1200, nearly 1200 ta ajungtsü. Item ajakji theology zünger tenzüker masü saka seculartem tenzüker, pei wadang tajaba, wadang balala government servant mesüra bangla tenzükba business establishment balala nung lir, saka ano Tsüngremer wadang nung tenzüker. Tenzükba balala koba nungsa südi saka Tsüngremi asenok shimtetbaji tajaba. Anungji iba tajabaji asenoki angatetra bangla asenok kanga dang temoatsü asütsü. Missionary kaka ta asüba rongnungji asenok adentsü. Temeim adianutem, asen ajaba ken ayatokra bangla, amatokra bangla, ashiko Ao kin rangben samatsü. Shifra aser Pua nati Pharaoh chuba ya shiba angasübo Israel kin nangben samar lila. Saka tajaba do mama asüngdo. Chuba ozüng tesashi liaka pei tajaba mama asüngdo. Anungji tenati Tsüngremer ozüng tashi angayak nung kin ka nangben kümzük. Anungji asenok Naga kin, Ao kin, tamangertem kümzüktsü asoshi, asen lima nüchiti angutsü asoshi nisung shiai pei tajaba angateta tenzüktsübaji kanga dang tongtibang lir. Baptist distinctive, Baptist tamangba tamendakdak nung priesthood of all believers, tamanger ajak putir kaka ta asüba tangatetba nung asenoki amanger. Anungji na koba profession nung lidir laka, tamanger ajak putir kaka asünung na tajaba wadang nungji na putir ka, nia putir ka ta asenoki angatetra bang koda jangratemtsü asütsü. Naga lima mojung lima, Naga lima ajungtsübasa, arogotem ajungtsübasa, loktiliba ajungtsübasa. Tsüngremi shimtetba aser ano Yisu Khristai nütsüng 12 pa den jajatsü asoshi shimtetba purtem ya ordinary nisungtem dang, ao, angububa nungjibo mungin nisungtem, saka parnokji Tsüngremer tenzükba wadang nungjibo ordinary nisungtem dang ao aji. Theology azüngba aji well qualified, trained disciples tem masü. Saka parnoki pei tajaba shitak angatetji Yisu sülen meti temia nidak. Yisu sülen jaja. Temeim amangba, asenok pei tajaba nungi pila moi alitsübaji kanga dang tongtibang. Ano, asenok ajaba wadang nunga Tsüngremer sendok süra bangla wadang melenshitsür ode. Tsüngremi wadang melenshitsür. Mashi mapang ka nung, mashi tesem kati, na Tsüngremi ano tajaba kati yoktsü akok. Aji missionary aoba indang tang ashir masü. Saka department ka nung tenzüka lia ano na ashiko department ka kati melena tenzükdaktsütsü akok. Nia küm 19 asüdang Central Industrial Security Force aji jangratema yangji liasü. Aji joko 31 years back aji küm 31 tashi süyao. Jangratema dang liasü saka tajung kecha meliaka tashi mait modok moperi mapen saba agidang sünga liaka Tsüngremi ni Kohima Ao Baptist Arogo nung tenzüktsü atema aja. Ano Tsüngrem sentong süra bangla pai tanga wadang kati yoktsü. Pa atema kecha tasak mali. Temeim adianutem, asenok ajak yamaji Tsüngremi mapang den apet ne taküm, kü taküm asen sempet yari Tsüngremi asenokji ajar. Tsüngremer wadang tenzükba nung asang, alima tenzükba wadang nung asang, pei tajaba asenoki len mejemi. Asenoki asen mulungba nung masü, Tsüngremer mulungba nung tenzüktsübaji kanga dang tongtibang lir. Tsüngrem tenzükba wadangji dang tajaba ta angateter bangla ashiko asenoki tanga wadang nungjibo asen mulungba nung asen senütsüsa asen mulungba nung inyaktsü. Aser asenoki aibelen tulu Tsüngrem nung angutsü. Kechiyong asenoki itemjibo tajaba masü saka itemjibo aseni azükba ama angatet nungji iba amaji akümtsü. Tsümar thikadartem yagi na ki asem pezü asütsü atema contract agizüker külen, kata masü, kata masü, ajak arajar, kiburjibo yongyar, saka mistri toa meperi, aser ajak muru murua ampang yima makazüka yur mapang shitak nung kia mesüzütet ta asü ama, asenok pei tajaba aya toker, asenoki pei nem nungloktsüba priority ji miss out sür külen, asenoki tanga aika araja dangji. Aji ni tenako aji. Asenoki tanga aika araja dangji asenok Tsüngrem tsüngdang senütsür akümer. Aser tanü asen Naga lima loktiliba shirangbaji ibaji lir. Anungji temeim amangurtem, asenok kodang na tesem ajunga nung araja asenoki muru muru aodir, asenokji na kanga exhaust asür de, kanga exhaust asütsü, kanga pelema adoktsü. Aserbo joko na mood off nung alitsü. Kinunger den kinungtsü kinungpo chirnur aser pur medemer office nung külem medemertem, ajak den joko o mashi mashi rough jembia tenzüktsü. Kechiyong mapa aika arajar kata quality madoktet, aser yamaji ajak araja muru muru dangji asenokji tamakok aiben angur aser Tsüngrem tsüngdang sentsü akümer. Ajaki tanabuba Peter 1:10 nung, anungji adianutem, nenok pei ajaba aser shimtetba shitak metettsü kanga merangang, kechiyong nenoki aji inyakra nenok kodanga metsükdaktsü. Mesüra bangla memetsüdaktsü, temulung meyurutsü ta shia angutsü. Temeim amangba, pei tajaba, pei wadang koba lir, ibaji nai kanga dang temulung lemteta, asenoki tenzükra bangla, ibaji tongtibangtiba lir. Ni otsü ka shidi. Kenü anogo otsü tejen ka ta oya. Kenü anogo, kanja mamatsü abener ya nai, Bahadurba ta südi. Bahadurbai kibong ka nem mamatsü sa agütsür ya. Aser oda tanem tanem tanemi mamatsüji pure agüja aruba to tanem tanemi quality to kanga poor sa kümer. Aser mamatsü nungji joko, mamatsüji tzütimba aser. Ta süji, Kibuba jagi, ai, Bahadur aibi to. Kili tuti pani halishi ta shia asü. At sap moi pani tuti dale nai de. At tamasabo tzü to, mamatsü to pure bener aruba, lia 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 tzü kisanga to ya ta nung. Nia ta bener maru, at na kibur dang shizako, kechiba yamai tia jembir. Nai hao ta nangzüker bangla, taruba nungi tatoka agütsütsü aser, taruba nungi tajungtiba bener arutsü, ni kibur dang mashitsü, shiang. Ta sü nung, aya, malik, ni mamatsü nung tzü menoka, tzü nunga mamatsü terar inoka, ta shia asü. Asenoki na pei tajaba wadang shitakba temerük, Tsüngremer wadang kecha masü koda. Temerük wadang na amenba table, nenem agütsüba wadang, sorkar mapa sang, yimten mapa sang, loktiliba kin kidong mapa sang, arogo tenzükba wadang nung sang, temerük mapa koba nenem nungloktsü, yangji nai tim mesü ketdang süra bangla, mamatsü pure ji ajakji tzü kisanga akümtsü. Ta shinür babaji. Yangi Vishal Mangalwadi. Vishal Mangalwadi ta sür ka, pa ya Madhya Pradesh nung aso aser Uttar Pradesh nung intet, social reformer aser pa ya political columnist, Indian Christian philosopher aser writer and lecturer ka lir. Kanga dang well known person aser pa alima nung odang alima nung meimchir temulungjang ya, meimchir taküm liba liru ya tekirak kecha, lokti liba kecha temerük mali ta kanga shisa pulua aliba mapang ka nung pa Holland ao. Aser Holland yimti nung pa anendak ki kiburi pa kenü mamatsü ayokdaki anir oa asü. Aser mamatsü ayokdaki anir oa külen reprangdang nung pai kodanga mamatsü machine agi ayimba mangu asü. Aser pa medemsang jagi mamatsüji tap nungi prepzüka agizüker külen senji box nungji inoktsü asü. Idangji pai, at, medemer tajung, na India nung asünungbo na, nai mamatsü ao sen ajakji bener lila ta asüdang pa medemsangji menü asü. Aser pa iba anogo nung, alima nung yasatsüraba, alima nung timtem tushi, medok meperi, matong mapensaba, agi sünga liba ya, iba tai ya ta, talisa India lima nung pai imaji bilem asü. Pa ya shibaji, mamatsü alir, mesüra mamatsü achimer kibur jagi, ochi mashi asünungbo, mamatsü ayoker jagi, mamatsü kibur jagi tayoker yur lila. Aser kodang tayoker kiburi mamatsü kiburi kodang tayoker yudir, tayoker jagi mamatsü nungji tzü inok semer lila. Anungji joko mamatsü shitak agütsür magütsür, ibaji check asütsü atema inspector yula. Anungji joko inspector bai mamatsü ayoker dang nungi commission agia senji talila, mamatsü quality ji tamajungba kümla. Mamatsü jenjangjibo kasa dang, saka mamatsü quality ba jibo kanga dang tajemba. Anungji consumer temjibo taoksaba, taoksaba. Anungji Mangalwadi ashibaji, poverty does not cause corruption. Corruption causes poverty ta pai ashiba asenoki angutsü. Ayatsüraji tekirak mapa agi masü saka, tekirak mapa agi ayatsüra ya tenzükdaktsüra ta pai ashiba asenoki angutsü. Temeim adianutem, tanü asen Naga lima kechi tia nung lir? Asenok ajaki pei tajaba shitak angateta tenzükra alima ajungtsüba sa. Alima ya ajungtsüba sa. Tanü kecha kibong arogo lokti liba ajaki aser mungdangi mission mapa balala inyaker. Asenoki ministry within the church, arogo sasep nung Tsüngremer wadang inyaker. Ano asenoki home mission to the other communities, tangar kintem den asenoki home mission inyaker, aser outreach mission, bendangli nung wagi aji artsü den aor asenoki inyaker. Asenoki mission mapa artsü den aor bendangli nung inyakbaji asenoki tanela anir arutsü atema hidden agenda jibo asenok conversion lir. Anungji asenoki school lapoktsür, institution lapoktsür, timtemer yarir, ta yamaji rongsen jenti indoka parnok yaribaji tanga kecha masü. Asenok hidden agenda jibo tanela anir aruba Yisu Khristaji kü kibur aser kü kümtetdakba, ni kü kümzüksang ta agizükdaktsütsü atema, amangdaktsütsü atema asenoki itemji inyaker. Saka ni tasüngdangba ka shinübaji, asenoki bendangli nung wagi Tsüngremer wadang pai kaji rongsen jenti lalua inyakaka, tanü asenok den aliba bendangertem, tsümartem, tsüma lungbartem dang asenok taküm liba liruba nung pei tajaba khuret shitak angateta liba lirua inyakyim nung ochishia meimtepa telongjem nung mesayura bangla, o temeim adianutem, asenoki sen jenti indokaka, wagilenji inyakaka, ashiko parnoki iba osang, iba commitment tajung bener wagi, item kuli tajung bener wagi par nübur dang meshitettsü. Ne tajaba kechi? What is your calling? Ne tajaba kechi? Temeim amangba purtem, asen Naga nungertemi, asen Aotsür Aortemi, arung, asenoki anir, ano tali akangshidi. Asenoki anir ano tali akangshidi. Pei tajaba wadang nung asenokbo arung ken akangshidi. Ochishia tenzükdi. Tangar kintemi, tangar nisungtemi, bendang lirtemi, asenok dak anguba sempet jagi, kuli tajung bener wagi, alima dang ashiba jagi ang taretba asütsü. Asenoki wor bendangertem dang Tsüngremer osang tajung sangdongba dangbo, asenok taküm liba liru yimya tamang jenjang aser temeimtep yimya jagi, ochishia inyakba jagi, parnoki kuli tajung bener wagi parnoki sangdongba jang taretba asütsü. Iba jang more effective asütsü. Temeim amangba purtem, na, ne tajaba kechi? Ne tajaba kechi? Ephesia kaket nung ashiba ama, Paul shiti nung ashiba ama, pai kar tenyar, kar sayutsü nir, kar pastor, kar tesayur asütsü atema aja. Anungji na, arogo nung tenzükba wadang kecha ya, aser theology zünger Tsüngrem tenzükba wadang kecha ya tajaba ta angatetra aji kenyongi tai. Saka asenok ajak ya kechi profession nung lidir liaka, hajira wala dang asang, driver dang asang, asenok ajakji Tsüngremer tajaba wadang nung ta asenoki angateta. Johan tapu 15 tokong 16 nung ashiba ama, nenoki ni meshimtet, saka ni nenok shimtet, aser nenoki oa süngjang adangtsü aser aji arishia litsü asoshi ni nenok shimtet ta shia lir. Shimtetba, ajaba aser shimtetba. Anungji kechi wadang nung lidir liaka, temeim amangba purtem, asenok ajaki pei tajaba jangja jangja angateta, asenoki ochishia Tsüngrem sentsüwangshi asoshi tenzükba tamanger tajung kaka asütsü, aser kuli tajung sayutetba tamanger tajung kaka asütsü merangdi ta iba o jagi asenok ayongzüker. Asenoki iba mapang nung külemi, telok ajaki külemi sarasadem ka akiner. Na kong lidir liang, saka asenoki külemi sarasademtsü, asenoki alima tetsübutsü shisa pulu tia tensa balalaki, aser ano kibong tajung aika amitsür akümba, kibong tajung aika sangkemer tajung akümba, sangkemer akümba, aser ano kibong tajung aika kila lula aoba, tsürabur mali akümba, aser ano tashidak wara timtem shisa pulu agi tongra aliba pur bilemtettsü. Aser ano asenoki pei tajaba, Tsüngrem nai kü tajaba kechi, nai ni kechi atema aja ta meyipa Tsüngrem den asenoki ano tenzüktetba tasen ka yanglushitsü. Asüng temeshi amungnü anogo tulu nung, tebutem anogo sentong tulu lir, yangji tebutem ipdentong nung alir asang, anema alir asang, ajaki Tsüngrem sentsüwangshia temoatsü agitetba anogo asütsü. item khuret ya shia asenoki külemi sarasadema iba tekülem shibangdi. Sarasademer. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kibur taküm Tsüngrem, alima shisabulu khuret tetsübu taten tenüng liaka, na ozü tekümzüker Tsüngrem lir, anungji onok tamang timla ajak ne dak lir. Tanü COVID wara ajanga, kibong aika nung, Kibuba lajar kümdaktsüogo, kibong aika Tsüngremer kümdaktsüogo, kibong aika amitsür kümdaktsüogo, kibong aika adianu tajung, tsürabur tajung, aser kinunger süsem tangsem, pilar Kibuba, tasüba tia jurur mangyim jashi nung lir. O temeshi Tsüngrem nai parnok nem tesüneptsüba agüjang, aser Kibuba ano COVID wara agi tonger menepra aliba, ano Kibuba tanga tashidak tapu balala agi tonger aliba adianutem aika dang lir. O temeshi Tsüngrem, na tekümzüker Tsüngrem ado, na temeimer Tsüngrem ado, anungji Kibuba onoki ne dak tamang timla ayurogo. Anungji onok timtem tushi tejashi mangyim khuret ajuruba ajak ya, O temeshi Tsüngrem, ne temeim taoji tendangtetba mapang asütsü. Aser Kibuba temulung züreba aliba purtem nem, O Tsüngrem nai tesüneptsüba nai agüjang mano ta taoji meshir. Onok aotsür aortem, Naga nungertem, tamanger Christian tajung ka lir. Pei tajaba khuret wadang angateta onoki tenzüktsü. Kibuba Tanela Temeshi, nai onok azüoka aniangma. Kibur taküm Tsüngrem, koikati ne o angashiogo, tanela nung, parnok mulungjang nung, nai jembidakjang. Aser Kibuba, onoki pei tajaba shitak angateta tenzükba pur asütsü nai melangma. Kibur taküm Tsüngrem, asüng temeshi amung na anogo tulu nung koba ajiuda, tebutem anogo lir. Tebutem koika shiluma anema menagi tonger lir. Tebutem koika ajiuda arishi tajung anema aliba temoatsü nung lir. Nai tebutem ajaki iba anogo tajung Tanela temoatsü ngua agitettsüsa anogo tajung bener aojangma. Temoatsü tulu bener Kibuba onok anok wadang balalai oaka, Yisu temeim, Yisu taoji onok den metitemi liang ta ne kübok nung dang bendang aja sarasademer, sentsüwangshi Kibur, teti ne meyongsang. Amen. Tsüngremi moajang.